Ava endi yahşıca qızdı. Kobeleklerniñ güzel qanatçıqları çiçeklerniñ arasında körüneler. Quşlarnıñ çivildeşmesi canımnı ohşay. Tabiatnıñ mühteşem manzaralarından zevq çıqarmaqtam. Selimnen soñki körüşüvimizden endi eki yıl keçti. Eki acınıqlı yıl içinde yüregimdeki sevdamnı söndürmege tırıştım. Aşqımız eskiden qalğan dünyabaqışlarnıñ qurbanı olğan. Onıñ bay ailesi meni, bir köylü qıznı kelinleri olaraq lâyıq körmediler. Bugün Milliy bayraq künü. Gençler şu sebepnen Milliy teatrde kontsertni seyir etmek içün toplaştılar. Qız qardaşımnen, Seyarenen, beraber ketmege qarar berdik. Teatrniñ salonı tolu edi, adamlarğa atta yer yetişmedi, bazıları kontsertni turaraq baqtılar. O qadar seyircilerni körgenimden canımnı ğurur toldurdı. Milliy sanamız kerçekten de yüksek seviyededir. Yırcılar, oyuncılar, atta balaçıqlar içün fokusçını davet ettiler. Kontsert milliy ruh köterici tedbirniñ şeklini almağa başladı. Ay-hay, adamlarnıñ milliy teatrimizge sıqça qatnamağa imkânı olsa güzel olur edi. Seyarenen tışarı çıqtıq. Ögümde Selimni kördim. Şu anda vucudım uyuşıp qaldı. Oñaytsız sükütten bir qaç saniye keçkeninen selâmlaştıq. Apansızdan Selim meni qavehanege davet etti. Aytacaq lafları bar eken. Men de eminsizliknen razı oldım. Seyareçikke er şeyni añlattım ve ana-babama alımnı aytmağa rica etip, evge yolladım. Qavehaneniñ içi raatlıq duyğusını bağışlay edi. Radionıñ tınç nağmeleri, vazadaki mükemmel qoqunı cayratqan çiçekler, em de taze pişirilgen qave. Kendime kök çay sımarladım. Selim ise, er vaqıttaki kibi, qaymaqlı qave aldı. Kerime, men günahkârım. Saña qarşı bu aqsızlıqnı nasıl yapıp oldım alâ daa aqlım almay. Anamnıñ lafları yüregimni toldurdı. Oña qarşı turmağa quvetim yoq olğanını zan ettim, amma ayatımda o qadar yañlış qararğa daa kelmedim. Eki yıl içinde seniñ kibi iç kimseni rastketirmedim. Yaptıqlarıma o qadar peşmanım ki. Bu sözlerni eşitkenimnen közyaşlarım peyda oldı. Sesim kesildi, laf etmege zor oldı. Özümni toplamaq içün qadınlar odasına kettim. Salqın suv maña eyi keldi. Sofrağa qayttım. Çayım endi suvudı. Selim etraflarda körünmey edi. Tek masa üstündeki erılğan destesi diqqatımnı celp etti. İlk sevda. Müellif Esma Seytumerova.